Manakala yang ketiga dia mencakupi persoalan yang lebih besar, iaitu tentang politik dan juga kenegaraan. Jadi saya harap definasi yang ringkas tentang falsafah teori dan juga tentang falsafah praktikal ini yang mencakupi di bawahnya masing-masing ada 3 bidang ataupun 3 jurusan utama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di dalam program Ngaber, yaitu program ngaji bareng di channelnya Cak Opek tersayang, tercinta, terlove. Seperti itu ya teman-teman. Semoga teman-teman semuanya itu bisa mengikuti program ngaji bareng ini dengan istiqomah, dengan semangat, dengan tawajuh, sehingga kita bisa mendapatkan ilmu yang sangat luar biasa sekali yang bisa kita gunakan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin amin ya rabbal alamin. Sesuai dengan thumbnail yang teman-teman lihat ya, bahwa program ngaji bareng pada kesempatan kali ini akan diisi oleh Ustadz Auni Muhammad yang ingatannya luar biasa. Komputer kayaknya kalah sama Ustadz ini loh. Ingatannya itu loh luar biasa sekali ya, apalagi masalah sila-sila ya, dari sila-sila ini keren. Saya aja sila-sila keluarga aja banyak yang nggak tahu ya, apalagi sila-sila orang-orang terdahulu ya. Tapi Ustadz ini luar biasa loh, baik ingatan sejarahnya juga terus luar biasa. Pokoknya nggak ada kata-kata yang bisa saya ucapkan kecuali luar biasa sekali Ustadz ini. Masya Allah. Di sini Ustadz Auni Muhammad ya, tajuknya filosofi. Ustadz Auni Muhammad ini kiranya sangat penting ini untuk kita ketahui. Filosofi biasanya sering saya dengar sih. Kira-kira filosofi apa yang mau Ustadz Auni Muhammad sampaikan ini? Oke, don't go anywhere, stay here and check it out. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala, kerana dengan limpah kurnia, rahmat, kasih sayang dan inayah daripada Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, pada malam ini kita sekali lagi bersiaran untuk edisi yang keseterusnya. Dan insya Allah pada malam ini perbicaraan dan topik perbahasan kita ialah saya nak mengemukakan jawapan daripada satu react ataupun bahasa yang lebih mudah, satu persoalan ataupun pertanyaan daripada netizen di luar sana, iaitu tentang pembahagian dua jenis falsafah. Pertama disebut sebagai falsafah teori dan yang kedua disebut sebagai falsafah praktis. Jadi apakah yang dimaksudkan kedua-dua jenis pembahagian bidang falsafah tersebut? Dan sebelum itu, saya ingin mengemukakan kepada tuan-tuan dan puan-puan bahawa sememangnya ada di kalangan pemikir-pemikir ataupun ahli filosof yang kita sebut sebagai ahli-ahli falsafah yang telah membahagikan falsafah kepada dua bentuk ataupun dua jenis, sebagaimana yang dipertanyakan ataupun dipersoalkan oleh netizen yang terbabit. Walau bagaimanapun, saya tidak pernah menafikan bahawa di sana adanya jenis-jenis pembahagian ataupun bentuk-bentuk pembahagian yang berbeza berkaitan dengan tajuk falsafah ini. Kerana sememangnya kita perlu memperakui
bahawa dengan banyak dan ramainya pemikir-pemikir, banyak dan ramainya filosof-filosof ataupun kita sebut ahli-ahli falsafah ini, berkemungkinan besar akan adanya jenis-jenis pembahagian ataupun bentuk-bentuk yang lain. Walau bagaimanapun, kekhususan video kita pada malam ini ialah untuk membezakan di antara pertanyaan apakah falsafah teori dan apakah falsafah praktis. Baik, di antara kedua jenis falsafah ini, secara sederhana yang boleh saya simpulkan dan kemukakan kepada tuan-tuan, yang pertama ialah berkaitan ataupun berkenaan dengan falsafah teori. Apakah yang dimaksudkan dengan falsafah teori? Kebiasaannya kemuyulan ataupun bahasa yang lebih mudah, kecenderungan falsafah teori ialah membincangkan ataupun pengarahannya pergi kepada tiga benda. Baik, apakah tiga benda yang menjadi persoalan dan perbahasan utama di dalam falsafah teori? Pertama, kebiasaan falsafah teori membincangkan tentang persoalan fizik. Yang kedua, tentang persoalan matematik. Dan yang ketiga, membicarakan tentang persoalan teologi. Itulah kebiasaan perbicaraan dan perbahasan berkaitan dengan falsafah teori. Ingat sekali lagi, pertama fizik, kedua matematik dan ketiga bidang teologi. Tetapi di bawah ketiga-tiga benda yang disebutkan, di bawah paksi falsafah teori, masih banyak lagi cabang-cabang ataupun pecahan-pecahan di sebaliknya. Sebagai contoh yang paling simple dan mudah, di bawah bidang fizik biasanya ada pecahan-pecahan ilmu lain seperti kosmologi antaranya, seperti mineralogi antaranya, seperti zoologi, dan begitu juga dengan botani. Dan ilmu-ilmu ini sering diperbahaskan di bawah bidang fizik mengikut ahli falsafah. Manakala yang kedua yang mencakupi pecahan-pecahan di bawah matematik, adanya ilmu yang disebut aritmetik, adanya ilmu yang disebut geometri, adanya ilmu yang disebut perbintangan, adanya astrologi, dan ada juga terkait dengan bidang muzik. Manakala yang ketiga, di bawah bidang teologi, biasanya ahli-ahli falsafah ataupun filosof ini akan membahaskan dua benda ataupun dua perkara. Yang pertama ialah persoalan mengenai ilmu metafizik, manakala yang kedua perbahasan ataupun pembahasan tentang ketuhanan. Dan ilmu metafizik ni apa yang kita boleh andaikan ataupun maknakan secara sederhana. Ada sebahagian ahli-ahli falsafah mengungkapkan dan mendefinisikan ilmu metafizik ini ialah membahaskan tentang perkara-perkara ataupun sesuatu yang bersifat universal, yang biasa selalu diandalkan ataupun dinisbahkan dengan persoalan kewujudan. Persoalan kewujudan itu sendiri. Dan yang kedua ialah perbahasan tentang ketuhanan. Jadi perbahasan tentang ketuhanan ini jangan tuan-tuan keliru ataupun silap memahami. Sebenarnya konteks perbahasan tentang ketuhanan ini memang jauh perbezaan mengikut disiplin ilmu-ilmu yang telah dikeluarkan oleh ulama-ulama muktabar, ulama-ulama besar Islam mengikut disiplin ilmu tauhid kita. Dan ini adalah perbincangan mengenai perbahasan ketuhanan dari sudut ataupun dari sisi ahli-ahli fikir, ahli-ahli falsafah yang kita sebut sebagai filosof. Bagaimanakah mereka memahami, bagaimanakah mereka mengkaji, bagaimanakah mereka memaknakan atau dengan lebih jauh mengeluarkan pengistilahan-pengistilahan penting mengikut disiplin ilmu ini dari kacamata perbahasan tentang ketuhanan. Jadi saya harap setakat ini tuan-tuan dan puan-puan di luar sana dapat memahami apa yang dimaksudkan dengan falsafah teori.
Manakala yang kedua ialah tentang falsafah praktis. Falsafah praktis juga meliputi 3 perkara yang menjadi perbincangan dan perbahasan, sama seperti falsafah teori tadi tentang fizik, matematik dan teologi. Manakala tentang falsafah praktis, dia banyak membicarakan tentang perilaku manusia, sikap-sikap manusia, amaliyah ataupun kita sebut secara mudah perbuatan-perbuatan manusia. Dan satu lagi ialah perbicaraan mengenai apa yang dikatakan harus dan apa yang dikatakan tidak boleh. Biasanya 3 perkara yang dimaksudkan ialah tentang kepribadian manusia, sikap manusia, amaliyah, perbuatan-perbuatan kepribadian manusia yang kita namakan sebagai akhlak. Itu yang pertama. Yang kedua, banyak teori falsafah praktis ini membicarakan tentang ilmu yang berbentuk kekeluargaan. Ilmu yang berbentuk kekeluargaan. Manakala yang ketiga, dia mencakupi persoalan yang lebih besar, iaitu tentang politik dan juga kenegaraan. Jadi saya harap definisi yang ringkas tentang falsafah teori dan juga tentang falsafah praktikal ini yang mencakupi di bawahnya masing-masing ada 3 bidang ataupun 3 jurusan utama. Jadi sebab itulah boleh dikatakan sesiapa yang dilabelkan ataupun digelarkan sebagai ahli falsafah ataupun juga filosof ini, biasanya mereka akan belajar, mereka akan memahami, mereka akan menakul, mereka akan mentadabbur hampir-hampir. Saya tak katakan kesemuanya, tapi hampir-hampir keseluruhan ilmu-ilmu yang besar. Sebab itulah pada zaman Sokrates, pada zaman Plato, pada zaman Aristotle dan pada zaman tokoh-tokoh dan pemikir-pemikir besar pada zaman Yunani klasik ataupun Yunani kuno, mereka menggelarkan filosof ini ialah seseorang yang mempunyai hampir-hampir keseluruhan ilmu pengetahuan. Dan satu perkara lagi yang saya nak sebutkan sebagai tambahan, bila berbicara mengenai ilmu atau berbicara mengenai pengetahuan, adanya juga satu jenis pembahagian yang telah dilakukan oleh beberapa orang ahli falsafah. Terutama pembahagian ilmu menjadi 2. Satu disebut ilmu hakiki, yang kedua disebut ilmu iktibari. Walau bagaimanapun pembahagian ini perlu dilihat dari sudut mana, dari sisi mana, dari kacamata mana, daripada sudut tolak kayu ukur dia, dari sudut penimbang dia, dari sudut neraca dia. Sebab pembahagian jenis ilmu ini banyaknya pandangan dan pendapat yang dikeluarkan. Saya ambil beberapa contoh kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ada yang membahagikan ilmu menjadi ilmu teori dan ilmu praktikal. Ada yang membahagikan ilmu yang bersifat eksperimental dan non-eksperimental. Dan ada yang membahagikan ilmu yang bersifat murni dan ilmu yang bersifat alat. Dan tidak terkecuali apa yang saya sebutkan sebentar tadi, sebahagian ahli falsafah ada yang membahagikan ilmu menjadi ilmu hakiki dan satu lagi ilmu iktibari. Jadi apa perbezaan di antara ilmu hakiki dan ilmu iktibari? Ilmu hakiki yang selalu diandaikan kepada pemikiran sebahagian ahli falsafah ialah ilmu-ilmu yang berkaitan dengan realiti objektif. Ilmu yang berkaitan dengan realiti objektif. Jadi dalam konteks ini, apa peranan yang dimainkan oleh kita sebagai manusia? Jadi peranan yang selalu dianggap dimainkan oleh manusia dari sudut ilmu hakiki yang berteraskan kepada realiti objektif ini adalah memerhatikan, merenungkan ataupun ditambahkan lagi menganalisis.
Sebab sifat manusia yang hidup di dalam dunia ini yang dikatakan bersifat realiti, pasti adanya 3 unsur-unsur tadi yang dilakukan oleh manusia untuk mengenal pasti dan mentashihkan sesuatu benda, perkara ataupun kejadian yang berlaku. Jadi sebagai manusia, peranannya di situ hidup dalam dunia adanya konsep, mereka memerhatikan, mereka merenungkan dan mereka menganalisis. Dan setelah mereka mendapatkan jawapan daripada 3 konteks tadi, kebiasaannya mereka akan sebarkan, mereka akan salurkan, atau lebih tepat disebut menginformasikan apa yang telah dikenal pasti, apa yang telah ditetapi mengikut disiplin ilmu mereka kepada masyarakat ataupun kepada orang lain. Apakah contoh-contoh yang termasuk di dalam ilmu hakiki ini? Yang dikatakan seperti ilmu fizik, seperti ilmu kimia, seperti ilmu kedokteran, seperti ilmu matematik, seperti ilmu perbintangan, dan tak terkecuali ilmu di bawah bidang teologi juga termasuk di dalam ilmu yang bersifat hakiki. Manakala konteks yang kedua, ilmu iktibari, dikatakan ilmu yang direka, yang dikreat oleh manusia sendiri. Tetapi bukan saja-saja nak kreat, bukan saja-saja nak reka, tetapi ada keperluan kepada ilmu-ilmu yang dikreat ataupun ilmu yang direka oleh ahli-ahli ataupun pakar-pakar di dalam bidang masing-masing. Dan ilmu ini berdiri dalam ruangan lingkup ataupun lingkungannya yang tersendiri. Dia tidak berdiri di luar daripada ilmu itu sendiri. Sebagai contoh, ilmu bahasa. Yang kedua, ilmu nahu. Yang ketiga, ilmu saraf. Yang keempat, ilmu grammar, ketatabahasaan. Jadi ilmu-ilmu ini sengaja dikreat dan dicipta bagi sesuatu keperluan. Jadi sifat dia bukanlah bersifat seperti ilmu hakiki, berteraskan kepada realiti objektif, yang mana realiti mereka tidaklah terlampau independen untuk hal-hal yang bersifat luar daripada ilmu itu sendiri, kecuali hanya mencakupi keperluan ilmu tersebut. Sebagai contoh, kalau kita membicarakan tentang ilmu nahu dan ilmu saraf, dia tidak lebih daripada ilmu-ilmu yang membahaskan tentang perubahan-perubahan huruf, perubahan-perubahan baris, di mana nak letak baris atas, bawah, mati ataupun hadapan dan sebagainya. Jadi keperluan kepada ilmu ini hanya berkisar kepada bahasa, grammar, nahu, saraf semata-mata dan mencakupi ilmu-ilmu yang seumpama dan sewaktu dengannya. Baik, ini berbeza dengan ilmu-ilmu yang disebut ilmu hakiki tadi, yang lebih luas, memerlukan kepada perenungan, pemerhatian, analisis, uji kaji, observation dan sebagainya. Jadi sebab itulah bagi mereka yang benar-benar memahami pengistilahan-pengistilahan tertentu ataupun khusus di dalam ilmu falsafah ini, mereka benar-benar meyakini bahawa sebenarnya perbahasan falsafah hanyalah melingkupi ataupun melingkungi ilmu yang bersifat hakiki semata-mata dan tidak termasuk ilmu yang bersifat iktibari. Dan di bawah ilmu hakiki inilah kembali kepada 2 persoalan yang di atas. Di bawah ilmu hakiki ini akan keluarnya falsafah teori dan akan keluarnya falsafah praktik. Jadi saya kira setakat inilah perbahasan kita secara santai ataupun perbahasan secara sederhana, hasil daripada react ataupun persoalan yang dikemukakan oleh salah seorang saudara kita berkaitan dengan pembahagian falsafah dari sudut falsafah teori dan dari sudut falsafah praktis. Dan kita tambahkan tentang pembahagian ilmu dari sudut sebahagian ahli falsafah, iaitu ilmu hakiki dan ilmu iktibari. Mudah-mudahan penjelasan ini dapat memberikan sedikit kefahaman
kepada saya, kepada tuan-tuan, kepada pendengar-pendengar di luar sana. Sekiranya ada manfaat daripada ilmu yang kita bincangkan pada malam ini, ambillah dia sebagai pedoman, dan sekiranya tidak ada manfaat, maka lupakanlah, abaikanlah ilmu ini. Jadi saya berakhir di sini. Seperti biasa, jangan lupa tekan butang like, butang share dan butang subscribe. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa merahmati kita semua dan mengampuni dosa-dosa serta kesalahan-kesalahan dan kesilapan yang dilakukan oleh kita, hamba-Nya, makhluk-Nya yang sentiasa bersalah dan berdosa kepadanya. Allahumma amin. Dan saya berakhir dengan lafaz yang mulia, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, itulah tadi ya jawaban Ustadz dari pertanyaan-pertanyaan netizen ya. Mungkin di komentar Ustadz ataupun di sosmednya Ustadz itu ada pertanyaan tentang filsuf ya, filsuf, teori, praktisi dan lain sebagainya. Itu dari keseluruhan tadi Ustadz itu saya menyimpulkan, Ustadz itu ketika mau menerangkan sesuatu itu urutannya itu nggak sembrono loh, istilahnya tertata rapi gitu. Pertama-tama ini yang satu diterangkan secara terperinci, habis itu kalau sudah diterangkan terperinci, yang ini diterangkan juga dengan perinci juga. Luar biasa sekali, seperti tadi filosofi teori, terus praktisi, yang mana yang teori itu ada yang membahas 3 perkara, yaitu fisik, matematik, teologi. Terus diterangkan yang ketiga, habis itu yang filosofi yang praktisi juga menerangkan itu ya, fisik, matematik, teologi dan sebagainya. Terus menjabar ke pembagian ilmu hakiki, ilmu itibari yang menerangkan tentang nahwu, surah dan sebagainya. Lingkupnya itu semua diterangkan dengan runut, detail dan memuaskan ya teman-teman. Dan jujur untuk ilmu ini mungkin karena saya itu mungkin tidak terlalu terjun dalam dunia ilmu-ilmu yang macam ini, mungkin lambat laun akan dilupakan ya teman-teman. Cuma paling tidak saya merasa ternyata ada teori-teori filsuf seperti ini dan sebagainya. Itu merupakan pengetahuan yang mungkin menambah ataupun mengasah kecerdasan otak kita masing-masing ya teman-teman. Dan semoga teman-teman merasakan kemanfaatan dari program Ngaji Bareng ini dan juga bisa memberikan nilai positif untuk kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Dan saya akhiri, semoga bermanfaat dan sampai jumpa di dalam program Ngaji Bareng berikutnya. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.